Sige-sige ang pagpanagtag kang Kapitolyo Provincial ka educational assistance para sa mga scholars kang Kapitolyo sa kasagsagan kang COVID-19 pandemic. Sa interview kang Radyo Bandera Antique kay Mr. Rexon Nodke, pinuno kang Provincial Youth Development Office, naging pahayag nga kang nagligad nga simana nakabaton ron kang ayuda ang mga scholars sa banwa kang Bilison kag Sibaste. Ginpahayag na pa nga sa kadya nga simana mga kabataan naman sa banwa kang Valderrama kag Libertad ang masunod nga makabaton kana sambit nga benepisyo. Ginakonsiderar naman kang provincial government ang barangay to barangay nga pagtugro kang ayuda ilabi rin sa mga banwa nga may mataas nga kaso kang COVID-19 kaangay kang San Jose, Hamtik, Sibalom kag Tibiao. Ginalauman nga antes matapos ang bulan kang Mayo maubos matagtagan ang tanan nga mga scholars kang Kapitolyo. Balita halin sa probinsya kang Antique. Ako si Banderang Nestor Bermudez na Palingga Jr. Nagabandera sa matudod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Antique, Radyo Bandera.